Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Tito Manny, nasangpatan ka matlangan dito'y balayo. Kanayon ka busy iti trabaho. Anya kato'y kaanak ako na ya. Mailiw kan sa manin kanyakon. Adda umay ko itadkan ka. Anya dayta. Atoy. Lukatam. Agner-nervyos kan sa kanakan. Agasar ka din? Wan, Tito Manny. Iso nga umay kan to. Itugot mo ti girlfriend mo ha. Manutitawan mo na ya. Ni Tito Mat. Ag 22 ako na. Ha? 22 kan? Ne, una anak pa ikit din, amang asawa. Ibagamanan. Asinokso katam idi ti diaper ko, idi baby ak. Katpud no, met. Masigog ngaminan dyan girlfriend ko, Tito. Iso anas kan ngay kalaysak. Ay, oo na yan. Siyak manin ti maudi. Tito may sa ababoy ti iregalong kanya. Anya gato'y kaanak ako na ya. Kasladyak mamating agkasarkan. Manang, agkasargaya man ni Rafi. Wan, pagkasaran mi man laangan. Tapno legal ti panagdenada iti girlfriend na. Ang ubing pa'y unay. Anya nga ubing pa'y kat nasikugan lang di girlfriend na. Sumati ko na. Kan adamot ang trabaho na. Ay ti nga mitiin lepas na akurso. Ang saan sa pa'y nakasagana ni Rafi ang mga asawa, manang. Kat kaanon tupay nga'y ang makapagsagana. Nasaysaya at itan ang mga asawa. Tapno makita mi pa'y dagiti akpo mi. Ani, agkasartan. Anya? Tila malaglagip mo. Mga asawa nga minin ni Rafi akanakak. Di inaw-awir ko nga idi. Kat, agganat kan nga agkasar. Pilitan na kon, kasta ka de. Saan ka akayat apilitan, honey? Sa anak pa'y anak kasagana ang makiasawa, mani. Diyak pa'y naipapasti kinabalasan ko. Kat, kaano kanto anak kasagana? Dadan niya 30 kan. Kat? Siyakmat, 40 kon. Manupay aya atawan ti panaguray ko, analing. Saan na kumamot apagurayan iti manupay atawan? Dua pa'y atawan. Anya? Dua pa'y atawan? Wan, no saan ka makauray? O di agbiro ka iti sa bali. Di ka kadi matagsaw iti kastaan eh. Ay ayatan ka. Kat awan plano nga agbirok iti sa bali. No kasta nga rod, aguray ka. Mami, saan samat ngay may ni Tito Manny? Diyak nakita Nagadumot namin di asasi kaswag. No saan ngay may? Bumura kan kwa na? Sigakit di, Mat. Mabalin ka di asan nga umay ni Tito Manny. Adala siguro di taan. Mami, isong peso day jay. Pag may samot. Ayan nga, iti girlfriend na. Mami, dito'y kapay tayo nakasarita ni Tito Manny. O, sige. Tito Manny, kung naknusaan ka dumaray iti kasar ko. Pabalin ka di matasaan. Oh, pinartidan jay baboy arigalo ken ka. Ha? Sika talaga, Tito. Ay, Tito, ag may sakamat. Ay, saan na kaya ti girlfriend ko ti umay? Iso ka di pa lang ti girlfriend mo, Tito. Anya tinagan nan? Analin tinagan na. Ayun gayam. Analin gayam. Nabayagan akayan ayat mo niya, Tito. Wan, yaman na mo. Turay ka na yun na pagkadkadan di jayak akalaysa. Ay ayatak matlata. Day tati ko na at true love, Tito. Ay, umay ka, Tito. Yamam ka kadagiti barkadak. Ken kabagyan ni misis ko. Di na ka di pa kadanagan dito, oy. Umay kakit din, Tito. Tani, agmay saka dito, kasla kalapimtiman.
Si kagayam ti istoryaan ni Rafi, a paborito na atito na. Istoryahan na gayam kada kayo, ah. Kanayon si Kati bida iti istoryana. Pudno ka di abaro ka pa. Pudno manong, inunaanak nga rod anang asawa ti kaanakak. Hindi, apay ngay. Napili ka siguro. San met? Kinapudno na, at dan kaayan ayat ko. Di na pa'y ngamin kayat nga agkalaysa kami. Amom, ti babae, no iyawis mo ti panagkalaysayo kat nagkadkad. Kaya't naasawan, asaan na ka ngayayatan? Ha? Kasta ka di? Wen, ay gayam. Ramanam dagit insagana may apotahe, iti kasar ni Rafi, kan ti kaanakak. Kaanakam gayam ti asawa ni Rafi. Katwen, iswa siya ti inalad ang ag-cater iti kasarda. Ag-cater kayo gayam. Wen, kat mo agkasar ka. Siya to ti alam nga ag-cater Wen I-refill ko lang ang dali putahe, sir. Jackie, kumay ka man pa dito'y. Tayam amu ka dito'y, baro abisita tayo. Si Kamet Manong. Jackie, iso ni Manny, tito ni Rafi. Nice meeting you, sir. Manny, isumat ni Jackie. Nabayagan nga agtrab-trabaho kanya, kaya balasang pay. Allah ni sir. Nabayag kumatan nga ibirpirukan. Kaya barang da kayo ti ag-soulmate. Agin na lamano taman, ading Jackie. Uwan sir. Kaya, anyagay, marik na yung ag-click kayo adwa. Nagado ti bisita ni Rafi iti kasarda kini Mrs. na Nagadomot ngamin ti kabagyan di babae nga inumay. Nadlaw ko nga ruday tamanang. Ano ti kabagyan da talaga? Sige, agawid akmatan manang. Oy, Manny. Awisan mo tan girlfriend mo nga agkalaysa kayo. Di na nga rudmat kayat. Katanya nga ruti or-orayam. Ay. Manny, saan na ka siguro nga ay ayatan? Iso asaan na akayat nga agkalaysa kayo? Saan pa'y kanwa nakasagana, manang? Ay, nagadua pambar na. May salaang ti kayat nasa wunday ta. Saan na ka nga ay ayatan? Di nakakayat nga agbalin nga asawa na. Ay, ado ba'y tinaskan a review anyat oras na. Kaya kunti maturog. Ay, makaturturog sino nga tamat na ito'y umawag iti nga trabi. Ang mga no baro ang number da ito ni sir. Hello? Hello, Jackie? Sino da ito'y? Ni Manny da ito'y. Jainam among ija kasar ni Rafi. Di uncle ni Rafi. Sino tinang ti number ko kada kayo? Inalaki ni Rafi. Pasensya ka na. Diyak namin makaturog ang pampanunod kan ka. Ha? Taapay ko mapanunutan na, Manong. Manilagtan tiyawag mo kanyak. Lumakaya ko na awagan na kiti Manong. Pinadas ka lang nga inawagan tadyak makaturog. Sige, apay ang nakaraing ka pa'y. Agre-review ak ngamin. Nagadadal ka? Working student. Kaya't ko ti makis-istoryakan ka. Mabalin ka di kita ta inton at dawayan. Sige. Sumurot ak kadagiti gagayom ko ama pan ijay Singapore. Kaya't mo kaditi sumurot. Kasanon nga iti trabaho no sumurutakkan ka. Ay, iso nga rod adi ka aw-awisan no adda papanan mi. Taday tala trabahom tiras rason mo. Pasensya ka, nani. Kalpasan amapan kami ijay Singapore, mapan kami mat ijay Hong Kong. Isumat day tati kayat mo. Saan ka di? Tiagpaspasyar. Imbagakon ken ka, akayat ko nga ipapas ti kinabalasang ko, tadyak ton maaramid dagitoy no addan asawa.
Di ka madanagan, Manny. No nagkasartan, full-time housewife akton. Si kantulangan, kanda giti agbalin nga anak na, ti ayan ti atensyon ko. Wen, pudno. Estudyante pa ilaan ni Jackie. Working student. Masyanak nga rod kan kwa na. Iso nga inalak nga agtrabaho kanyak. Tapno makatulong ak iti panagadal na. Awan ka din dagiti naganak na. Maringringat da ngamin. Kat nila ang Jackie tinaanos nga agadal. Tandagiti kakabsat na. Ay na, nagsapadaan ang asawa. Manong, kaya't ko tulungan ni Jackie. May salaan ti maibagakan ka, may papankan ni Jackie. Nasingpat ni Jackie. Saan akas kadagiti daduma ababae dita? Saan napay lang akayat ti makiayan-ayat? Deta ti kanayo na nga ibagakanyak. Takayat napay kano amakalpas iti kursuna. Kaya't kung tumot ti maadaan iti kastoy a restaurant, iso nga agad adalak anaimbag. Mayat ti arapahap mo, ading. Marigata nak, nang nangruna itatadan din ni ako naggraduar. Ado di project anas kan agastusan. Sa anak sana makapagtrabaho. Maawatan ka. Amok, kabaalak da ito eh. Kasano nga ino ibagak. Kaya't katulungan na makalpas iti panagadal mo. Ha? Kasano ko mamatulungan na? Siyak ti aggastos, aging kang aglepas ka. Kasano akto ngay ang makabayad kan ka? Si kakit dimat. Apay panunuta madagos dayta. Saan akas ka rin at ibagbagan? Ado ti gastusan. Jackie. Kaya't mo ka di agbalin ka a girlfriend ko? Anya? Sana kaya't ti kayan ayat ko ti makikalay sa kanyak. Siguro, saan ang napudno ti panagayat na kanyak? Saan ka pilitan, Jackie? Ngem kaya't kaatulungan, nga awan kasukat na. Unay kamatan, Manny. Nasurok ang makalawas ko iti Singapore. Di ka man lang nag-chat kanya. Makaungat ka kanyak? Anya klase ka a boyfriend? Busy ak iti trabaho. Puro ka trabaho. Anya nga rod ti kayat mong aramidak? Kinumustanak kumamat Dagiti babarkada, aw-awagan dagiti partners na. Ngam si kangay, pulos nga awan-awag mo kanya. Busy ak nga rod. Nagbalbaliw kan, Manny. Nagbalbaliw kan. Kasano adyak agbaliw? Namin ano nga inyawis ko agkasarta. Nga magkadkad kamat. Dayta manen tibagang. Kasla nagdakkel unay apakabasulak dayta abanag. Di naksangamin ay ayatan. Anya? Jakon makauray iti dua atawan. Wano uray bulan laeng. Manny, di mo kumamit pagdua-duaan ti ayat ko para kan ka. O sige, no kayat mo nga agkasartan. Umanugot akon nga agkasartan. Nakabayad ako na iti tuition ko para iti dayti a semester. Nasayat no kasta. Imbayad ko amin ang jentad mo. Tapnaawanan ti pampanunuta. Nasayat no kasta, Jackie. Mai-concentrate kon ti agadal. Taadda ka amang tultulong kanya. Malpas ko adagos ti kurso. Kahit, anya ti plano? Plano ti mangipatakder iti restaurant taadwa. Ha? Karaman ako iti plano, Jackie? Kalpasan di pa naggraduar ko. Agkasartan. Anya ti kayat mo asawan? Agkasartan. Dayta ti subad ko iti kinaimbag mo kanya. Agri-ring ti cellphone mo. Sungbata mo na. Awan da ito eh. Jack kaya ta sungbatan. Apay adi mo kayat asungbatan ti awag ko kan ka. Namin anuak ngay mawag kan ka. Di mo ibaga abisi ka manan. Analin. Planuan tan ati kasarta. Jay motif ti kasarta. Jay wedding gown ko. Simpaan ti kayat ko apag kasaranta. Oy, Manny. Apay adi kag sasao.
Lading itak. Ngam saan ka nga ikalaysa? Anya? Mani, saan ka kumamot nga sa tikas na? Saan ka di asika ti mga awis kanyak nga agkalesa? Idi pa'y laang? Apay ang nagbaliw matan ti panunot mo. Saan la panunot ko tinagbaliw, Annalyn? Karaman ng tiriknak. Di na kumamot ang awan itikas na, Mani. Pangaasim, ay ayatan ka. Di na arakupan. Iti dito yung aldaw. Lepasantan, ti relasyon ta. Anya? Adda na saraka kasabali. Pakawanan na kuma. No napukaw ang naming pinsan, tiriknakan ka. Congrats, Tito Manny! Agyamanakan ka, kaanakan. Saan ang nakasurot ni misis ko? Tanaganakan, Tito! Congrats magkan ka, kaanakan. Tito, nimot lagayam Jackie ti makatuluyam. Hawin nga rod. Kanon tumat nga ti selebrasyon iti graduation na. Naggraduar mat gayaman iti kurso na. Intun umay abulan ti panagmartsada. Isu nga intun umay abulanen ti selebrasyon. Awan makunak iti babae nga insangok iti altar. Daytoy man ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Manny. Manny, pagayam ko, saan pa analadaw ti amin kan ka? Ket tarigagay ko amaadaan kayo kini Jackie itinaragsak a pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Manny. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam akayat nati agpailinged itinagan a Ruben. Iti Aurora Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley. Nadlaw ko ti panagbaliw ti asawa, idiaddaan kamin iti upat nga anak. Ket agtawan pay laeng iti 12 ti inauna nga anak mi. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Ruben. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Longley. Rabihin, Pilar. Maturutan. Maturog kalatan. Agbuyak pa dito cellphone ko. Itay ka pa yung agbuy-buya iti cellphone mo. Arakupan ka man, kiddi. Agat-arak ka. Ay na. Nakailumak labasit. Nagkapuang kami ni Talon. Dahita ti Jack kayat apayud mo. Anya? Nangag mo timbagak. Ni, apay nga eh. Tinalikod anak mo tayo. Maturog ka ket din. Agbuyak pa dito cellphone ko. Mabayag ka di pa'y day talutlupon nyo, anak ko. Mabiitan tatang. Mabisin kayo ka din. Huwag nga rod. Masapak ngamin amapan ijay Talon. Nagagat kayo talaga tatang. Kasapulan anak ko. Ay, hungayam. Tiinayo ngay. At dadi talikod ti balay. Busy met. Anya? Inasitgak itay. Kat inong tanak pay. Anya ayat aramiden na. Agsilsilpon manen. Ay, amangan mo agbuy-buya manen. Saan? At damot ka sarsarita na. Anya? Kanayon nga da kasarita na iti cellphone na tatang. Kat no damagan mi. Agungat met. Bayan yun anak ko. Kasaritak to tinayo. Agsarita ta ko, Pilar.
Ibagam adagos, no niya ti ibagam. Apay ka di akas takamagten. Ay, nagado adramam. Busy ah. Busy ka nga cellphone? Sana kabis-bisitan, Ruben. Ibagamon, no niya dayta. Mabaybay am samot ang tiburidak ta. Nakadungdung ritan. No masikuran ka, di si kantimang padigos. Ado nga ron ti trabaho kay Jetalon. Kan, apa nga agmot ka dagos? Gaputa makapaungot ka! No awan importante nga ibagam, panawanak ditoy. Pilar, saan ka kumamot nga aglaaw ah? Mabalintam ti agsarita itinasayaat. Tila ang kayat ko, saan mo kumamot abaybay anti anak ta? Nang runa dagiti dua, tababasik dapay. Makapabwisit ka! Ti kayat mo lang, ti masursurot. Anyat kayat mo sawan? Maumuuma akon nga gawawir ka dagiti anak ta. Mabanbanog akon. Ngamjay ipagpagatang ko kan ka, aging gaita, di mo pala nagatang. Pasensya ka kuman. Awan pa'y nga ron kwarta ang maigatang itibaro a cellphone mo. Sinurot nakmat dito italtalo, nanan. Wan, anak ko. Kaya't ka kumakasarita itinasayaan. Sige nga Rod, ito gawyo pa'y. Nanan, kasla importante ito ibagayo ah. Kaya't ka akasarita dito Tadyak kaya't nga dasabali ang makangag. Anya ka dito ibagayo, nanan. Amo, kasaan mo amang mangag dagiti sayang kusang dito'y lugar tayo. Nga anya? Nga adda kasinsin narak ni Pilar ijay ili. Nanan. Sana kumaamamat pati ka dagiti sausaw. Ngam kaslamamati ak, Ruben. Apay, nanan. Nagdamdamag akmat ka dagiti anak yaw. Kat naibagada nga agbababad matlatan ti inada iti cellphone na. Sakit adda ka na yun kasarsarita na. Ti amok. Katliw-liwa na lang ti cellphone. Kalpasan ti trabaho na. Pilar, anyat kaya't asaunday tadadakkel at traveling bag. Sa dino ti papanam? Ni, kunak manunapan ka ni talon. At nalipatak. Ti saludsud ko ti sungbatam. Sa dino ti papanam? Sumurot akon iti lalaki ang makaitad kanyak iti amin akasapulak. Anya ka din ti bagbagam. Pilar, ar-aramidot mo ti amin akabalak. Tapno maitad ko amin akasapulan nyo. Sana pud no dayta. Ultimo cellphone, di nakpay maigatangan. Awan pa'y nga ron kwartak ita. Bay amon! Saan mo na panunutan dayta? Basta, nakabiro ka kun iti lalaki ang makaitad kanyak iti amin ang magustuak kan kasapulak. Kat saan na kun ang malapdan? Mapanakon! Pangasin, Pilar. Saan ka pumanaw? Ibatanak! Di na kun maigawid. Uray anyat ar-aramidam. Pangasin, Pilar. Saan na kumapanawan? Pangasin. Di ta ka man langan. Makauma ka. Pilar! Itaman pa'y pare. Inawis na nga uminom. Kaya't ko ti agbartak pare nito. Sigod ano awisan ka nga uminom kat di mo kayat. Nasakit tinakam ko, pare. Nasakit. Ne, apa yan pare Ruben? Pare, pinanawan na ko ni Pilar. Ha? Anya ti kaya't mo asawan a pinanawan na kan? Simurutan ito sa bali a lalaki. Anya? Pudno ka di dayta pare Ruben. Agpaiso pare. Nasakit na panunutan. Nga itilaksid ti adwa sakripisyo. Kastray pa'y ti aramidin na kanyak. Sige pare. Uminom ta nga Ruben. Uminom ta. Tatanggayan ka. Iti marikrik nam asakit. Nakaluto ka din, ading. Madamdaman lang ang basit, Manong Ben. Ang mga nuwag sardeng ako nga agadal, Sara. Ay saan ikarigatan talagta ti agiskwela. Uray kayat ko. Nang pimanaw matan ni nanang. Sana na nagsubli. Ni tatang. Nabaybayan ng titalon na. Takanayon mat ngagbarbar tak teraramidan na. Uwan nga, Rod.
Unay matikas to yan napasama. Basol ni nanang daytoy. Ala, saan ka nagsangit ading? Naimbaglangan tada ni Lola ang mga aywan ka dagiti duapay nga adding ta. Wan nga ron. Ni Lola si itang-itan tikas la inatayo. Ben! Tara! Nabartak man ni Nagkasar tatang. kayon! Tamangan tayon! Inaldaw matlangan na kasta ti obra ni tatang. Ti agbartag. Tatang, nabartak kayo manen. Iliw-liwag ko lang, ti sakit tinagam ko. Kat di dagdil-dilawan, no kaya tiwan nasayaat kayo kanyak. Nasaya at nakariing kan, Ruben. Apay ka di, nanang. Kaya't ka kasarita itinalapat. Anya ka di mananti bagayo. No awan ti maramidan nyo, mapan kayo aglaba. Kalkalpas ko ang naglaba iti murang iyo. Kadwak dagiti anak mo. No nalpasan ti trabaho yo. Ay kat, isra yung arudan na tangiwat yo. Apay akasta kamot itan anak ko. Saan kamot asigod akasta? Amo yun wapay, nanang. Ngam ipalubos mo kaday adadaulan ti arak ti biyag mo. Ti biyag yaw nga agama. Saan nga arak ti mang dadali ti biyag ko, nanang? Dahil siya balang kantis nga, asawa ka. Maawatak tirik naman ako. Amo ka na sakit. Angam nalpasan, napasama kan ti amin. Isu nga agbalaw ka kuma. Kitaam dagiti upat nga anak mo. Da kayo pa lang ti makaamo kadakwada, nanang. Ne, si kamat pare Ruben. Aday ka mo akaldiro. Un pare lito. Tinuno apaltat. Pulutan ta. Wow! Umunod ka nga rudan pare. Ang yamanak pare. May ka, tugaw ka. Ang yamanak. Mo, Pare. yabat mo ta kaldiro. Ang kangaron bumatangan iti arak Addan pulutan ta. Kuang amin pare. Apay pare? Saan ka mabalin nga uminom iti arakan? Ni, apay ngay? Gapok iti doktor iti kalman. Gaputan na laos ti sakit ti tiyan ko. Kimarugam ti ulcer ko. Gapo iti kanayon ta panaginom iti arak. Kastagayam. Jakpay kaya ti matay pare. Isuasar din nga akong ti arak. Kwa pare. Agtirtiri-tirak iti kalman iti sakit ti tiyan ko. Katjak kayatan amarik na dayja sakit. Jak kayatan ti uminom pare. Isuada ito inyag mo apaltat. Sita aklangan. Ne, Ben, nakabisikleta ka mata. Papanam. Kuha tatang, mapanak iti karwas apagububraak. Anya? Kaya't mo asawan. Saan kan nga agis eskwela? Saanan tatang? Awan mo ti allowance ko. Isuan nagtrabaho akon. Kwa. Nasayat mo dito ang napanunot mo. Niading kulangan na Sara ti ag-eskwela. Siya akong timang tadi ti balon na. Sige, nasayat day ta. Dakal ka maten. Mabalin mo ti agtrabaho. Sige, panawan kayong tatang. Amok amapan kayo man agbirok iti kadwayo nga aginom. Ne. Sidsidiran na ka di. Gaputad dan trabaho. Saan tatang? Saan ka mabalin asidiran tama ka? Ay, nanang. Ay, Agbalbal si kayo matiti kayo. wan, tapno adda pagsungrod may. Naibos nga minan ti LPJ. Apay ngay adiwin sa kada. Awan mo ti maisa kada anak ko. At damot sweldo ni Ben iti garwasyan. Kano'y sumatigat-gatang iti sidaan tayo. Kanda dumapay akasapulan iti kusina. Ni Benon, tinangibaklay iti responsibilidad mo kas ama. Manipod iti agbarbar taklaangan tar aramidam. Maawatan da kumamat nanang. Nabayagan ang maaw-awatan da ka, anak ko. Da kami, kadagiti anak mo.
tawon ng tinapalabas. Manipod pinanawan na kami ni Pilar. Ay, kasla kaano lang ini. Anam ita, nakailiw-liwag akon, iti sakit tinakam ko. Ay, naimbaglangan. Taman nakaawat ni nanang. Kanasing patdagiti anak ko. Katgapo iti dayta. Ininutak anak amiris. Kat ita, agtitinulong kami iti trabaho. Tatang! Ne, sigamad gayam, Sara, anak. Uwan, tatang. O sige, panawan kayo, bay. Mabitlaang anak. Ligliklikan na ka di. Ha? Ikwa? Saan? Madlaw ko ngamin, anak. Nagbalbaliw akon, anak. Saan ka kuman nga umadadayo pa'y kanyak? Saan mo, tatang? Kayat ko, noon da parikot, ibagamlaan kanyak. Tatang? Kas makita mat, nagbalbaliw akon. Isu adidak ko maliklikan, anak ko. Ruben, Rabien, di ka kadipay maturaw. Sa anak pa'y makaturong, nanang. Amo, pampanunutam ni Pilar. Nanang, kas lasubsubukan nak dagiti paspasamak. Idi nakaruti sakit tinakam ko. Saan apulos ang nagpakpakita ni Pilar? Ngam itata nagsublin. Kanayon na sa rungkaran ni Sara iji pagadalan da. Kasaritam ni Pilar, anak ko. Nanang, kasladyak kabalan timang sangukan ko na. Sangwam, tanusaan mo asangwan. Agnanayon asaan nga agtal na, ti panunot mo. Agyaman ak ta sinangon ak matlaan ng Ruben. Naskan lang, Pilar. Anya ti kayat mo mapasamak ita? Pakawanan na ko, ma. Kaya't kung ti agsublikan ka, kan kadagiti anak ta. Anya, kasta ka di kalakakan ka ti amin. Kalpasan ti panang panaw mo kada kami. Amo ka narigat na ka mapakawan. Dakalabidot ko ngayong sukat ka, kapo iti kwarta. Kamong matgayam ti may sa sindikato ti lalaki asim murutak. Kat nakabalod itan. Isuan na panunot mo ti agsubli kada kami. Kasta ka di. Ado pa nagsagabat ti napasarak iti Manila, Ruben. Nagpintutak. Nagdakkel ti nagdumaan nyo. Kanayo nak idi akab-kabilan. Ngam nalabit. Dusak daytoyan. Gapo iti panang panaw ko kan ka. Among ka di. Adandanik na baybay antibagik. Kandag iti anak ta, hangga po iti naramid mo. Amo, tana istorya amin kanyak ni Sara. Nukas ta, danggam nga roti bagakan ka. Ruben. Napakawan kan, Pilar. Ngam saan na kayat asawan, ama kasi nublianak manan kan ka. Ruben, ikanak kumapay iti may sagun daway. Pangaasim. Pasensya kan. Ngam awanan ti mariknak a panagayat kan ka, Pilar. Awanan. Isu a pasensya kan. Gaputa awanan ti panagayat ko kan ka. Anya ti bagayo, tatang. Pasensya kan, anak ko. No saan ko amapat gantikid daw yo. Tatang, Ano pa'y kasta? Nawaya ti inayo amang sarongkar kada kayo. Ngamkit di. Diyak kayatan nga agsinublian kami pa'y. saan kayo matamabalin nga pilitan, tatang? Agyamanak no maawatan nak, anak. Amuyo, no anya dagiti paspasamak. Wan, tatang. Kat agyamanak kan ka, anak ko. Nakaamiris ka. Gapu iti panagtrabaho. Dayjay, naamiris ko. Arumbang lang nga agtrabaho ak para kada kayong anak ko. Awan ngamin sa baling agtrabaho, idi, tatang. Isu akapilitan na nagtrabaho ak. Banag adayawag kan ka, anak ko. Agyaman ka. Tanasing pat, kan nagagat ka nga anak ko.
Katda kayon ti ipamaysak ita. Kastamutan ni nanang. Gaputa bumakatan. Saan kon nga inaklon pa iti asawa, iti pa nagsubli na kanya, Mr. Lonely. Gapu tanapukaw anaming pinsan, tiriknak kenkwana. No pa'y kasta, saan kumat nga inikat ti karbangan na kadagiti anak mi? Nawayalata amang sarungkar kadakwada, ken mangted iti suportana kadakwada. Taurean niya ti aramidak. Saan ko na maisubli ti sigod a panagayat ko kenkwana? Rumbang ka diti inaramid ko, to'y pagayam mo, Ruben. Agyaman nakpagayam Ruben, iting ka panang ipatulod iti pakasaritaam. Ket sana siyak ti makaibaga, no husto wenno saan ti pangiteng mo. Gapo, tasika ti makaam mo iti dayta. Ngamkit di, ikam ti bagim iti gundaway nga agpanunot anaimbag. Saan mo nga isara ti ruangan tapuso para iti asawam. Bueno papagayam, di tanti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged iti nagan a Ruben, iti Aurora Isabela. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Marilyn Masidman. Ken iti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan at Trining. Iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Aglaklako ak dito'y palengke itinatnaten. Tapno mabiyag ko ti pamilya. Tati nakiasawaak ket mamartek ken manugal. Banag apagbababawyak ita. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Trining. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Awang pa'y sirbim nga asawa. Pumanaw ka? Di na kumamot po kawan nakas na densyo. Maring dagiti ubing. Sulang po itak? Di na may saganaan ni tinaimas ama sila? Saan kami tupay ang nagsiday tinaimas kadagiti anak ta? Kaya't mo, takugtarang ka, ha? Saan? Di nagsaktan. Pangasim densyo. Sakto pa ikaw awit dito'y balay. Makapasurong ka nga asawa. Makahuma ka. At to'y tibayad kaw, iti ginatang ko alakaw, balasang kaw. Agyaman at tata. At to'y matiginatang yo anata. Agyaman nak. Sapay ko ma. Tama ipaibus ko dagito yung lako. Tadabalin yung dagito yung villages milaan. Itong bigat. Ay, pare. Limlim tagmat manan dagita matam. Nagsangsangit kan sa manan. Nabarbarat manan ngamin ang nagawid nila kay ko idirabi kat agbirok itinaimas ama si Dana. Awan man nga kwartak na igatang ko. Ay, anjat klase nga asawa dayta. Imbag kumamot no nagagat nga agbiro kiti kwarta. Ada siguro problema na. Iso nga agin inong mare. Apay, asino kumati awan problema na kada tayo? Amin tayo mat, kat ada problema na. Uwan nga rod. Nakarakaro kanya kun amare. Ay, baglaangan tanaanos nila kay ko. Uray agtaltalon laang, ta responsable a padre di pamilya. Ay, naimbag ka pa'y. Naanos nga agpaiso nila kay mo, mare. Ay, wen gaya mare. Saan kan nga agikarkarga itilakom di ta abanda? Ha? Taapay, mare? At dagim matang di ta pwesto. Ay, nabayag namin abakante dahito ikat. Wun, baknang siguro dahi chay ang negosyante. Agasam, ginatang na.
Uray di kaabay na apwesto. Ay sus, kasano tayo na no kasta. Di, saan tayo ang makalako dito isang wanan? Sapay, nagaduti agatang dito eh. Ay, jakpay mat nakita di bagbagadaan negosyante anak kagatang iti dayta apwesto. Bareng palubusan na tayon to Si kanton di makaamo ang makisarita, mare. Imbag si ka, tanalaing ka ang makisarita. Kastoy ati sidaen. Karni ko naman. Kastoy ko maakanayon ti pasangom kanya. Dinasaya at... Inutang ko lang dayta a karne ti baboy. Awan bibiyang ko no inutang mo. Basta kastoy ti kayat ko amasida. Lakay, saan ka kuman arumar ita nga aldaw? Numalpas ka amangan, ilansam ko maday ti diding ti balay. Tani, panagtutudon. Amangan no maitayab ti angin. Siyak ti baon mo nga agilansa. Amok ayamat ti karpintero. Kat asino kumangay ti pagtrabahom iti dayta. Kat si kamot ti lalaki dito eh. O di mang tangdan ka iti karpintero. Ado dita. Awan nga rod ibayad ko. Nya? Di nakdikdiktaran at rining. Di mo ibaga ti aramida, takagurak ti kasta. Sige, mangan ka nga rod. Kargaan pa itiin na po iti plato. Kanon dagiti anak mo dayjay no sumangpet da nga gapo di eskwelaan. Mabisinak nga rod. Di agluto kan tumanan iti kaninda. Napan iji balay dagiti anak mo, manang. Mabisinda ka no. Apay, saan da amang mangan dito'y balayo? Pasaray awanak namin ading ko. Inaldawak amapan aglakla ko iji palengke. Apay, ayan ngamin nilakay mo. Ay, sabagay. Apay adamagak pa'y laeng. Kat inaldaw amalabsak iji kantina anabartek. Pasaray nakaturog nakadumog ijay. Barang agbalbaliw tumot lang ni manong mo. Awan lat amukon, manang. Parparigatan na kayo laeng nga agiina. Si kamot, martir ka. Di ka kumamot agsao iti kasta ading ko. Pudnomot Amom aparparigatan da kayon. Ngam di mo pa'y lapanawan? Kaya't ko ngamin ti kompleto a pamilya. Kompleto a pamilya? Nga oray mamartek kan manugal ti asawam? Ading, ada ka di kwartam dita? Taapay manan. Bagsi ka tada trabaho. Umutang ako ma. Igatang milaang iti bagas mi. Tartari maanan danday ti pwesto a paglaklakwan tayo, mare. Wan, mare, kita mo. Naglawan dito unag. Asino nga ta tinegosyante ang nakagatang? Jakpay mo't amo, mare. Kumusta ka ngay? Nagsangsangit ka manan? Saanan, mare? Awan santilwak arumwat. Imay nilakay mo ije balay mi idikalman. Awisan na nilakay ko nga ginumda. Adamot awit nan nga aram. Ang ambay, linapdak nilakay ko. Ay, talaga nga agbiro kanti kadwa na nga aginom. Di na maawis nilakay ko. Tasaan mo't nga agin inom iti arak nilakay ko. Imbagman, mare. Ne, adda umasidag agumatang itila ko, mare. Lakwamon. Lakay, di mo aw-awisan di asawa ni Kumarik Abeth nga aginom. Tanakababain. Awan tibisyo na dayjay. Taan niya ko matibibiyang mo, ha? Apay ngay alayatan nakitidanog. Ibagbagak laang mat. Madula una, iti amum, Kita man dayta. At adaywan da kan dagiti gagayam mo. Tasaanan anormal ti panagin inom mo. Sobran ti panagin inom mo, lakay. Adik kan iti arak. Di ka bala sumardang danugan kan? Malas ka nga asawa. Awan pa'y serbim! Ading, si kamot gayam dayta. Punay mo ti panagsungsungbat mon ka ni manang ko? Nagbastos kan nga asawa? Didis. Ay, saan amabalin kanyak dayta? Idarum kunsan dayta asawam. Naglastugan dayto'y kabsat mo, Trining. Nakabasbasit lang arod a babae. Ngam kunamla na sino ngagsasaw. Amo,
Mga opisina ka! Kat adu ti ammom iti linterg. Ngem uray no diktaram ni manang mo nga agdarom, saan na maaramid dayta? Taay ayaten nak ni manang mo. Nawatam! Naglastog ka nga agsasao? Huh. Manang Trining, apay akas ti panagsasao day ti mamartak nga asawam. Bay amon ading ko. Ala, umay kan. Mapantay di kusina. Ijay tanagin istorya. Umay kan. Ay namanang, isong abuswon na ka day ta asawam. Tapang panoy-noyam mat ngamin. Nakainom ngamin. Bay amon. Anya day taawit mo. Para kadagiti kakaanak daytoy. Tinapay da. Taamok at diyo pa ida maigatangan iti tinapay. Wan nga mo. Kaasi damat. Imbag taagda ka. Ay, sabay kumata iti may sangal daw kat makapagpanunot kan. Kat panawa mo day ta asawa mga abusado. Ay, nga po. Si kamot ading ko. Putno mo tibagbagak Reneng! Ni manong mo. Mabitang. Apay lakay. Nasakit ti tiyan ko. Sak makaangas iti sakit na. Agan anukan ngay. Matayak san bagat. Hindi mo ibagada ita. Kasapulan da kakadagiti anak ta. Didis! Mangayab ka iti pangiluganan ta ka ni manong mo. Itaray ta ni di ospital. Isumot lagayam asaan kan amapan aglaklako. Tamasakit nila kay mo. Makabulanan nga adda diti ospital nila kay kumari. Uwan nga rod. Nagkutumatan. Anya ayat ti sakit na. Adda ka no cancer na mare. Naala na iti kakainom na iti arak. Ay. Unay matan. Ay kat. Kapilitan nga ipaagas mo. Panagkunak, saanan ang maagasan pa'y mari? Isumuti ko na dagiti doktor na. Ha? Baron makasubli ak tumatla ang aglako, mari. Masapul nga agsubli ka nga aglako, Tani, nang lukatan dya ginatang da apwesto. Ha? Kat kasano? Pinapanaw da ka kadi ijay? Ay, saan? Nakisarita ak anaimbag. Kat nagsingpot mo't dyan nakagatang itidayjay. Kasta ka di? Ay, imbag man. I-reserve ko nga ro abay ko para kan ka. Ay na, imbag ta in-reservaan nak mare. Talaga nga umayak tumutla ang agla ko. Nakapsutak o na yan. Bakit? Di akong makabangon. Mangan ka. Uray basi-basit laang. Bakit? Pakawanan na ka. Kadagiti adwa basol ko kada kayo. Kadagiti anak ta. Nagbalinak ni responsable nga ama. Kana asawa. Densyo. Italangan na miris ko. Dagiti nagkurang ako. Ngam naladawan ti amin. No makabirok kan tupay iti sabali nga ayatam. Ikarim, adi mo baybayan dagiti anak ta. Pagadalom ko maida. Tila'y magpagamot lakay. Ngam ikarik. Padakilak kan pagadalok dagiti anak ta. Agawid tan manang. Datalangan tao dito sa sementeryo. Uwan didis. Amok no kasano nga inayat mo ni Manong Densyo. Talaga nga inayat ko unay ni Manong mo. Uray no Ma'am Marta. Ala, agawid tani agtudon. Ay, uwan ading ko. Sige, agawid ta nga rudan. Ay na, maragsakan na, tay may kan naglakong mare. Kita day ta pwesto, aginatang da. Ay na, nagmayat tinagbalinan na. Naglawa, mare. Nagado tila ko da nagduduma a plastik. Ay tagayang tinegosyo di akin kukwa.
Aya. Asino nga ta aya day tamakin ko pa iti daytoy. Anya itayon tinagan na. Ruben Samad. Wan, Ruben. Ruben? Nalukmag alumakay. Ha? Isu day ta sumungan. Nagbangal daw yo. Ay, kastamot kan ka, sir. Trining. Ruben? Agam mo kayo? Nasaya at mata nakita kan, Trining. Nabayag as sinapsapul ka. Si kagayam ti bagbagada abak nang a negosyante ang nakagatang dito a pwesto. Imbagkan ka tabak nang kan. Siya ay, kitam ti lang ako. Dandani, di naksapay mabigbigan. Mabalin ka di matakasta. Mabigbig kalata. Uray agbaliw ti langam, Trining. Mabainak san ama panaglakoy di samuanan ti pwesto ni Ruben Mare. Apay ko mabain ka. Ay, kabatch mo gayam day jay Ruben idi high school kayo. San la akabatch Mare? Iso ti umuna a boyfriend ko idi. Aya? Kita man lang agpaiso. Idi pailaan ngamin kat nalaingan ni Ruben. Nagsina kami idi nag-eskwela idi Bagyo. Kat siya, nagbati akmatan dito probinsya. Addan samot tan asawa na. Amok, addan. Amo Mare. Naidom-dom at ipanang perpereng na kan ka. Kasla espesyal ka pa lang kan kwa naging gaita. Agtal na ka man, Mare. Sa anak kon anapinta sa kasidi. Dakkelan tinagbaliwan to'y langak. Imadun ti uban ko, kan bimaketakon. Ruben? Di mo kaya't nga ibagat i-address mo. Iswa nagdamagak iti kumarem. Jack impagarup nga umay ka dito balay mi. Sumra ka. Ang yamanak. Kas makita mo, Ruben. Agrig-rigat kami. Kaano laang namin idinatay nila kay ko iti cancer. Kas tagayam. Makipaglading itag. Agtugaw ka. Pasensya ka na. Saan anapintas dahi ang pagtugawam dito'y salas mi? Ang yamanak. Adagayam lugan mo nga imay dito'y? Wen, no kaya't mo rumwar tayong tumadamdama. Ha? Sa anak ang makaruwar. Ilutwak namin iti makandag iti anak kong agapo iti eskwelaan. Katuray surot mo idan Kinapudno na. Kaayayok dagiti ubing. Ngam, daksang gasat. Tas saan kami anaikan iti anak iti daydi asawak. Daydi asawan? Wan, Trining. Tanabayagan na baloak. Nagsakit mat ni misis ko. Kat nuray impaagas ko iti Amerika. Saan lata nakalasat? Ay, una yan tinapasamak kan ka, Ruben. Kat itatanag kita ta. Maragsakanag. Nabayagan nga inururay ko daytoy akan ito. Ruben. Trining. Saanan amasapol nga aglako kapay. Ada akon. Kat agtalkala ang kanyak. Saan kayo abaybayan kadagiti anak mo? Ha? Maawat mo dagiti anak ko? Ibilang ko ida kaspudno nga anak, Trining. Isong ano umanugot ka, agasawatan. Ha? Makauray ka nga ta? Kalpasan ti dua atawan? Uwan, Trining, makaurayak. Kasta unay ti ragsak dagiti ubing, tarimwar kayo, manang. Asino di lalaki ang nangawis kan ka? Ni Ruben Dayjay. Sigod a boyfriend ko. Si Kamot? Kasla babaing ka pa'y amang ibaga? Bak nang kanugayam Dayjay a tao. Hauan. Agmay-may san na agbibiyag. Manipod na balo. Ano kasta? Agpada kayo abalo.
Wan ading ko. Umayto ka naman na nagpasyar dito balay. Agar-aram kadikan ka? Kastarod, di nakmatan sardangan. Agasam, inggatangan na dagiti anak mo iti ay ayam da kan makmakan? Ay, wan nga rod. Kan saan la aday ta? Inikkan na pa'y dagiti ubing iti kwarta. Iso akay kayat dagiti ubing ni Ruben. Duan atawan tinapalabas, sipod na tay day di asawak, Mr. Lonely, na iliwliwag kumeten ti pan nakatay na. Kat ita, plan-plan wen min kini Ruben, ti agkalaysa. Daytoy man ti pakasarita, to'y pagayam mo, trining. Trining pagayam ko, pudno jay kunada, nga dalata agur uray anasaya at amapasamak, uray no kasano ti panagtuo. Ket dimteng dayta, babaan kini Ruben, asigod a boyfriend mo. Ala, kablaawan kayo, tanaragsak kayon. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan at trining, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.